Hlâo kơmơi bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi kiăng mơdah đĭ tơlơi yet lĕ ruă ruê ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi gun tăk amăng tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Blung hlâo Jrai New Free bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, mơi hmâo rơkŭt, tơm hrơi laih ƀu hmâo pơdŏng đĭ video tơlơi rup video grăp hrơi mông ôh. Yua dah amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông tơlơi kơƀah, tơlơi đa ngĭn ngot, đa ruă tuăm met wa. Anŭn mông anai hmâo yơh tơlơi pơhing phrâo mơ̆ng tơm brem dih laih, tơlơi ruă ruê mă mơ̆ng lơ rơma, ruă ruê arăng iâu kơnuk khua Yuan. Anŭn tơlơi iâu kơ ñu nao khua Yuan anai lĕ, ta ƀuh bruă kơt ñu nao lĕ. Yua dah nao arăng kơ ñu kơ čưm iâu lĕ, yua dah lu arăng phŏng tơlơi soh ñu hmâo 134 čar pô čar. Tơm tơlơi soh kơ ñu. Laih dơ̆ng pô Tô Lâm anai ƀu năng ôh kiă kriê lŏn čar Việt Nam hăng tơlơi hiam klă ñu lĕ lăm sa čô pô mă bruă pă kơnuk, mă bruă pă črăn. Anŭn yơh tơlơi mă bruă pă črăn anŭn lĕ arăng brơi ñu nao hlâo dih ñu ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc arăng iâu laih ñu, ñu nao bưp blư̆. Lăm sa thŭn anŭn lĕ hmâo dua wơ̆t ñu nao bưp, tŏ mơ̆ng ông Tô Lâm mă mơ̆ng Nguyễn Phú Trọng djai. Yua anŭn tơlơi ñu djai anŭn lĕ mă mơ̆ng anŭn pơ anai lĕ ñu pă. Riêng kơ sa čô ông Tô Lâm anŭn lĕ ñu ƀuăn kơ djă bruă hmâo tlâo bit. Trưởng công an ñu mơ̆n anai. Chủ tịch ñu mơ̆n anai, bí thư ñu mơ̆n anai, ƀuh yơh. Anŭn lăm sa čô ñu tlâo kơ djă. Anŭn yơh mơnuih ană ƀuôn sang ƀu tŭ ư kơ bruă kơ ñu ngă, kơ Tô Lâm anai tăm yơh ƀơ̆ng ngăn lu. Yua anŭn hlâo dih arăng iâu lĕ ñu, anai arăng, blan anai arăng iâu ñu rơmơ̆. Anŭn arăng iâu kơ ñu blan anai kơt, iâu blan anai lĕ jing ñu mơdah abih bang bruă kơt, arăng mrô sa, arăng kiăng ñu lui hĭ. Hơdră 331. Tơlơi hơdră, tơlơi pĭ pet mơ̆ng tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng lŏm ta tơlơi ñu ngă tơlơi phiăn kăn dơ̆ng. Ñu tŭ ư mă hiư̆m pă, 20 tơm, 40 tơm pơčrăn đôč. Tŭ 40 tơm 80. Ñu ƀu tŭ ư ôh bruă anai hiư̆m pă lĕ ñu jing. Kơ tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih anai. Anŭn mơi kiăng ruă ruê, brơi ih ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn ră anai lĕ, čar Prăng iâu kơ ñu mă mơ̆ng lơ rơma, anai lĕ lơ năm laih. Iâu kơ ñu lĕ, ñu mă bruă pơ čar Prăng ka ƀu rơbih ôh, ñu dŏ dih anai. Hlâo dih lĕ, arăng iâu ñu nao čar Quốc hội Mỹ, pă Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih, Quốc hội Liên Hợp Quốc. Tơña bruă hiư̆m pă ñu hiăp lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng hmư̆. Laih čơneo nao lu mơnuih pap ñu wơ̆t. Lu mơnuih kơ tơlơi arăng ƀuah tơ ñu, lĕ ur krao ƀơi amăng đại sứ Việt Nam. Ƀơi anih čar arăng tơngao. Laih dơ̆ng ñu glĕ mơ̆ng anai ñu nao wơ̆t mơ̆ng anai ñu nao truh pơ anih Cuba. Nga ñu tham dự ƀu yơh. Anŭn ta thâo phương hướng yua kơ ñu kiăng nao anŭn. Ih ñu nao lĕ ƀuh lĕ phương hướng hlâo dih arăng či ngă kơ ñu. Anŭn mơ̆ng thế giới anai lăng arăng hlơi ngă kơ ñu. Tui ta pơmĭn lĕ anŭn Trung Quốc yơh. Kiăng prai ngă kơ ñu, samơ̆ Trung Quốc ƀu hmâo ngă kơ ñu. Trung Quốc ƀu năng ôh ngă kơ ñu, ngă kơ ñu, ñu jing kơ tơngan Trung Quốc yơh, Trung Quốc hiư̆m ngă kơ ñu, Trung Quốc kơnơ̆ng lợi dụng kiăng ƀơ̆ng dram gơnam ñu, yua dah Trung Quốc lăng kơ ñu sui thŭn laih, ñu lĕ jing mơnuih Trung Quốc laih. Mă mơ̆ng rơnŭk Nguyễn Phú Trọng ka djai anŭn. Ih ƀuh rơnŭk Nguyễn Phú Trọng djai ñu lĕ, ñu họp trong quốc hội đảng kơ ñu. Ñu ruă ruê ñu lĕ chịu mất nước không bao giờ chịu mất đảng. Ih ƀuh yơh. Yua kơ ñu khăp anŭn lĕ, yua dah ñu đảng ñu anŭn yơh. Ñu arăng lĕ abih bang ñu ƀu huĭ kơ Mi, huĭ kơ Prăng mă lŏn, huĭ kơ Trung Quốc. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Trung Quốc khĭn ngă kơ pơbăng kơ Mi. Pơbăng kơ Mi hiư̆m pă. Pơ lŏn lŏn. Mi thâo djru mơ̆. Pơ bruă ñu hăng Trung Quốc. Anŭn hơnai ƀuh yơh, abih bang bruă hơdră anŭn tăm ông Tô Lâm đuaĭ ngũ yŭ anŭn yơh. Hrơi anai lĕ mơ̆ng lơ rơma. Blan 10. Arăng iâu ñu nao, ƀơi anih čar Pháp. Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih. Iâu ñu kơt ruă ruê, iâu ruă ruê kơ bruă kơ tơlơi gêh găl ană mơnuih, lĕ mơ̆ng tơlơi phiăn. Tơdah ñu ngă, ƀu ngă mơ̆ng thŭn anai mơ̆, yua kơ tơlơi čar Prăng anai yơh, tơbiă Prăng Đảng Cộng sản Pháp biă. Čar Prăng tăm yơh, čar Đảng Cộng sản lu nhất. Samơ̆ čar Prăng lĕ, ñu anăn đôč Cộng sản, samơ̆ bruă ngă ñu tư bản yơh. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam tăm lĕ hiư̆m pă ñu thực thi tăm ñu ngă mơsĕ tăm anŭn, ta kŏ lĕ kŏ jŭ jŭ tăm ñu ƀơ̆ng tŏt tăm yơh. Yua kơ čơpă ñu wơ̆t kai kơčă ñu lăng, ñu ƀu lăng kơ Prăng, ñu lăng kơ Trung Quốc ñu lăng, Nga ñu lăng, ih ƀuh yơh. Tơm trong ană ƀu đảng kơ ñu, ñu lăng. Yua anŭn ta lăm hmâo mơneč hơnai ñu rŭng tăm yơh arăng kiăng ngă tơ ñu. Laih dơ̆ng tui ih ƀuh lĕ kơ ta ai sem lăng tơlơi video kơ mơ̆n dah, mơ̆ng Facebook, guah anai hrơi anai mơ̆n dah. Ƀing čar Kur Campuchia, Hun Sen, Hun Manet, hil kơ čar Việt Nam, yua prai lŏn ala, mă čĭ čă mă kyâo pơtâo anai sĭ pơ Hà Nội sĭ Trung Quốc, ih ƀuh yơh. Yua anŭn hă anai Hun Sen ƀuh tơlơi anai lĕ, hil nač prăp mĕt ling khan. Yua lĕ guai anai či nao ngă tăm yơh. Yua anŭn khua ñu mơ̆ng thŭn anai lĕ rŭng tăm yơh wơ̆t ană ƀôn sang, mơ̆ng trong nội bộ đảng kơ ñu pô. Yua anŭn ƀă. Anŭn tơlơi mơi ruă ruê kơ ană mơi ƀuh, ruă ruê lu kơ tơlơi ruă ruê mơ̆ng anai pơ anăp. Mrô dua dơ̆ng lĕ mơi kiăng mơtă, mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta abih bang bruă brơi ta ƀuh klă. Hơdră mĕt wa plơi pla dŏ čar tač rơngiao. Brơi ih sa gum gŏp. Leh thâo pơgring tăng ih. Ră anai ih ƀuh Yuan hă anai ñu plư anih anet, ñu plư anih anet prŏng, anih prŏng, prŏng, sang jơnum, ñu plư sang jơnum, ƀing đaŏ, ñu plư ƀing đaŏ, đaŏ abih, plư abih ră anai. Tơdah ană ƀôn sang ta thâo răng ôh kơ tơlơi anai. Ta pơsĭ bơngă dơ̆ng kăp ta pô ană ƀôn sang. Yua kơ lĕ, ta ƀuh tơlơi rơnŭk anai ñu brơi ană ƀôn sang ta kơnap, đuaĭ čar arăng. Lĕ yua đuaĭ čar arăng, ih kơnap mă čar arăng dơ̆ng, bruă mă tơhmâo anai adih lĕ, hiư̆m pă. Ñu brơi prăk ih ngă ayăt dơ̆ng ih. Ñu brơi prăk ih pơdjai dơ̆ng ană ƀôn sang ta pô. Ih ƀuh. Ƀu djơ̆ lĕ pơ Thái anai, wơ̆t pơ Thái anai hmâo mă ayăt ñu. Nao pơ Mi dih hmâo mă ayŏng adơi ñu, nao ƀing asâo ñu ngă, ngă rŏh Yuan ƀuh yơh. Rơnŭk ta anai lĕ ƀu djơ̆ kiăng ƀuh tơngan ƀuh rơka ôh. Rơnŭk ră anai anŭn tơlơi bruă mă anŭn kơnơ̆ng mă điện thoại sem đôč yơh. Đa ñu yua lu ñu yua, rơmô lu pô lĕ thâo. Thậm chí ană bơnai ñu pô ñu kăn thâo lĕ. Mă rơkơi ñu ngă bruă hơget. Thậm chí rơkơi ñu kăn thâo lĕ bơnai ñu ngă bruă hơget, ih ƀuh yơh. Đa cung cấp thông tin Việt Nam, công an Việt Nam, đa công an kiăng hmâo prăk hiư̆m pă. Pơnah rê chuyển khoản, ih ƀuh yơh. Rơnŭk anai tơlơi anai ană ƀôn mĕt wa ta kăp djai kơ ta. Samơ̆ mơ̆ng anai thâo răng yơh, yua tơlơi thŭn blan anai tăm yơh. Tŭ mă bruă kơñăm kơ ană ƀôn sang Dega ta. Tơdah ta ƀu pơñen ôh, ta ƀu thâo ƀuh ôh, hơdră anai lĕ ƀu hmâo phara tơ mơ̆. Tŭ djai ta pô bruă ta pô đôč. Abih bang bruă ih anăm đing lĕ, ih anăm kơdŭn ôh, ih nao bĕ kơ bruă lŏn čar ta pô. Anăm mă bruă kơ arăng. Yua dah bruă kơ arăng, ih ƀơ̆ng nao mơguah tlam ih ƀơ̆ng yơh. Samơ̆ ih hmâo rơkơi kơjăp ôh, hmâo anŏ đih ôh či. Kơ tơdah ih mă ih bruă ih pô, ih kơnap tơ mơ̆, ƀun tơ mơ̆, mơ̆ng rơngai lĕ, ih ƀu hmâo kơƀah sa mơta lĕ kơ tơ. Lŏn ih, ia ih, hma ih, kyâo pơtâo ih, ană ƀôn sang ih pô. Anŭn yơh. Kơ ih tơ mă bruă kơ arăng hiư̆m pă. Kơnơ̆ng prăk anŭn yơh ih ƀơ̆ng čang čê guah tlam đôč. Samơ̆ ană plơi ih hmâo mơ̆? Ană biă ih ƀuh mơ̆? Ană čô ih krăn mơ̆? Ƀu thâo krăn. Yua anŭn mơi mơtă anai ruă ruê ayŏng adơi ƀôn sang ah. Abih bang bruă brơi ta nao sa jơlan. Ba tăm pĭt anăm lăng tơ kơ Yuan plư ih sa prăk sa rơmah. Hruh ngot ôh. Ră anai mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi thâo, ƀing tŭ mă bruă kơ Yuan. Mŭt mơ̆ng arăng tị nạn anai tị nạn kơ ñu. Đa ung mô̆ tăm yơh đa. Đa ană ñu đa ñu ngă ƀu. Mơi thăm yua abih trên Facebook ƀôdah kơ̆t ñu ngă mơ̆ng trang ñu mơi ƀuh abih. Ñu lĕ lăk pô hlơi, pô hlơi, ih lăng trang cá nhân, ih lăng trang cá nhân tŭ ñu čih anŭn đặc biệt anŭn, ih ƀuh yơh. Ban chung ñu ih thâo mơ̆n anai. Kơ ban trang thái ñu pha mơ̆n anai, lu mơ̆ng trang ih trang ĕp mơ̆n ƀuh ih. Tơdah ih ĕp mơ̆n ƀuh ih ĕp kơ Gmail, ih ĕp mơ̆n Gmail, ih ĕp kơ Telegram, ih čih ih thâo yơh. Mơ̆ng ñu trang web ñu. Anŭn mơnuih ta lĕ ta mơ̆ mơ̆ ta djă mă mơ̆ ta ƀu thâo krăn tơlơi mă anŭn tơlơi anŭn yơh. Ta tŭ pơdah ta pô. Ƀu kiăng arăng ĕp ôh. Ta pơdah ta pô, tŭ pơdah ta pô. Yua kơ mă mŏk arăng ngă abih bang bruă hơnai ih thâo tơlơi mơnuih hlâo dih. Ñu kiăng glưh hĭ kơ gô. Brơi kơ gô glưh hĭ tŭm thông tin răk, ñu thông tin ƀu djơ̆ ôh trong nội bộ đảng anai ñu kiăng glưh hĭ. Samơ̆ ñu pơpă, ƀing kơ gô trong kơ ñu mơ̆. Tŭ ƀing mă bruă kơ gô čar tač rơngiao añ lĕ lĕ tơ ñu. Tơdah ih kiăng mơi lui hĭ kơ bruă anai, ih tui mơ̆ ih tŭ jua jia. Ih čih rong prăk phak mơ̆ hă. Yua dah hlâo ih sơmŭt mơ̆ng trang xã hội anai lĕ. Ih khŏm tŭ ư abih bang tơlơi mơ̆n. Tơlơi sat hmâo, tơlơi hiam hmâo, tơlơi klă hmâo, djăp yơh mơ̆n anŭn. Samơ̆ ră anai ih kiăng mơi lui hĭ tơlơi anŭn arăng cung cấp tơlơi sat anai lĕ. Pơ hiư̆m pă ih tui mơi ih tŭ răm hmâo tŭm ih, tŭm tỷ, tŭm triệu đô la. Lăm 1 giờ. Lăm 1 giờ tŭm nghìn arăng tŭm đô la tin nhắn, arăng tŭm triệu tin nhắn, arăng mơ̆n tui mơ̆ ñu tla. Ih ƀuh. Yua mơ̆ng hệ thống arăng mă bruă ră anai lĕ, ƀu djơ̆ arăng pơdah sat lĕ hiam, hmâo anŭn sat, hmâo anŭn hiam, hmâo anŭn klă abih bang ñu tôm ƀơi anŭn yơh. Samơ̆ tơdah ih thâo, ñu pơdah anŭn ƀu djơ̆ ñu ñik, ñu kiăng djai ôh, ñu pơdah anŭn lĕ tơlơi arăng cung cấp thông tin anŭn lĕ, tŭ djơ̆ lĕ ih mă, tơ ƀu djơ̆ ih lui. Hơ̆n. Lĕ arăng chỉ trích ƀing mơnuih soh, ƀu djơ̆ arăng chỉ trích ƀing mơnuih hiam ôh, tơlơi thông tin arăng pơdah anŭn. Sĕ kơ mơi yơh lĕ anai, Jrai New Free anai. Ƀu Ƀu djơ̆ mơi ruă rơwe kơ kiăng tơlơi, mơi ruă rơwe kơ tơlơi sat ôh, mơi ruă rơwe tơlơi hiam. Samơ̆ pô ñu ƀu dưi ngă hiam ôh anŭn ñu hil tơlơi mơi yơh lĕ anai, mơi ruă. Anŭn blung hlâo kơ mơi bơni yang ƀôn sang, ih ƀuh laih, tơlơi ruă rơwe, kơ tơlơi Yuan anai lĕ. Tui blan anai ta ƀuh sơ ong Tô Lâm. Nao anih čar Prăng, hlâo dih čar Mỹ, nao bưp Tổng thống Joe Biden, tơlơi rơgle kơ bruă kiăng nâng cấp ngoại giao. Laih dơ̆ng ruă rơwe kơ tơlơi sĭ mlĕ, laih dơ̆ng kiăng nao ƀơi kơ gô kiăng plih hĭ kơ hơdră bruă anŭn arăng kiăng ñu phak prăk kơ ñu, ñu ƀu dưi ngă ôh, anŭn ñu đuaĭ glĕ. Anŭn thŭn blan tơm dih, hrơi tơm dih anŭn mơ̆n, lơ rơma anŭn lĕ arăng iâu anŭn ñu nao pơ dih dơ̆ng. Anai čar Prăng, Thụy Sĩ, ñu pơ dih. Anŭn mơdah bruă kiăng lui hĭ luật 311, kơ tơlơi luật, kơ tơlơi juă ană mơnuih. Laih mơ̆ng anŭn người dân bản địa, laih anŭn thực thi kơ bộ luật nhân quyền trong nước Việt Nam. Anŭn kah arăng dah pŏk hư brơi jơlan lŏn abih bang hăng tơlơi đăp nang. Anŭn kâo ka pap ñe mĕt wa ih ƀôn sang ah, anai hlŏm jih mông laih, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah, ruă rơwe kơ tơlơi Jrai New Free, krăp tơmông, ană ƀôn sang sem lăng. Bơni ta ƀăn ih ƀuh plơi.